Ia, ou te faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i lenei itulā o le aso. Faatalofa atu i Niu Sila, Ausetalia, e le gata i lea o Amerika ma so o se itu o le lalolagi ua faapena ona maimoa mai lenei polokalame ua faainoina o le Aso Manatu. Malo le soifua maua ma le lagi e mama ia te outou. O le vaitaimi lenei i totonu o Samoa, atonu ua loa ona silafia e le tatou atunuu o lo o pesi ai le faamai foi lea o le misela. Ma o lenei faamai, e le na o le alualu toto po o tamaiti laiti e aafia ai. E i ai lava foi nisi o tatou e tiga lava ona matutua a ua aafia lava i lenei faamai. Ma e oo lava foi i le la i le taimi nei ua faaeteetega foi le auala i fafo, aua pei ua aasa foi lele toe sau ai ma le mea lena, pei se ea foi lele e gigiva ai lou ulu i le isi taimi. Ia, o le taimi la lenei ou te faatalofa atu i le tatou atunuu, malo le soifua. Talitonu o le a matamata mai le tatou atunuu i le polokalame i le aso lenei, faapena ona agai atu le polokalame ma faatalanoa mai foi nisi o le atunuu ua i ai ma le isi fesili faaopoopo i fesili ua aveina nei e tali mai ai le tatou atunuu. O le polokalame lenei e fua i le malamalamaaga o le tagata o lo o ave i ai le fesili. Aua o le toatele lava o tatou e mananao e fua uma atu fesili i le mea na e te iloa, e leai se mea faapena e mafai ona tupu. Ae ou te faamalulu atu foi i le tatou atunuu pe afai ua i ai se gagana ua sasi. Aua e poto lava le tautai ae i ai lava lona sasi i le isi taimi. Ia, o le taimi la lenei, o le a laaloa loa le tatou polokalame, ae soifua ia. Ia, ou te faatalofa atu i lenei itula o le aso ia te oe le tina Sola. Ae se i aumai sou manatu, o le a sou iloa i le tau o le tamaoaiga? Taugofie mo outou le tagata lima vaivai pe le a sau tali i lea tulaga? Ia, o lou aiga ia o lou fanau, e toafa lau fanau. Ia, o matou aiga e leai foi se isi e faigaluega, e leai se isi e fesoasoani aua le tausiga o lou aiga. Ia, pau lava le mea e fia maua se fesoasoani i le fale e nofo ai lau fanau, ona pau lea o le mea e taugata ai le soifuaga. E faapefea le tulaga lea i le sui usufono? O le a sou iloa i le matafaioi a le sui usufono e tatau ona fai i totonu o lona afioaga e le gata i lea o le itumalo? Ia, o matafaioi a le sui usufono ia e asiasi i lona itumalo, e asiasi po o ai aiga e lima vaivai, o ai aiga e fia maua se fesoasoani. O ia la lea e avea le e avea le leo i le Malo, o se fesoasoani la lea mo aiga lima vaivai. Faapefea la le tulaga lea? E te lagolagoina le omai o pisinisi mai fafo e faatutu latou pisinisi i inei i Samoa e pei ona keke'e ai nisi? Ia, ou te lagolagoina. O a itu ia e te lagolagoina ai? O fesoasoani lea i mea tau meaai mo fale, meafale aua aiga lima vaivai. Ia, ua lelei. Ou te iloaina e puupuu lou manatu ae aanoa. Ia, ae faafetai mo lou avanoa i le polokalame lenei. Tofa soifua. Ia, ou te faatalofa atu i lenei itula o le aso i le tatou polokalame lenei o le Aso Manatu. O le taeao lenei ua faapena ona ma mafuta ai ma se tasi o tina i totonu o le matou afioaga se i faaali atu foi sona manatu. Ma o le a amata loa la fesili. Se i ou fesili atu lava ia te oe le tina faafetai. O le a sou iloa i ai i le tau o le tamaoaiga o Samoa, taugofie pe taugata? Ia, faafetai lava mo le faafesili i lau susuga. O lea e lelei le tamaoaiga, o le taugofie e i ai foi lava mea e fuafua lava le tau o le soifuaga i mea e manaomia i luga tau. E i ai lava foi mea e siisii i luga tau, ae i ai lava mea o lea lava e lelei, o lea lava e lelei le tau o le soifuaga i Samoa. E te lagolagoina le omai o pisinisi mai fafo e faatutu a latou pisinisi i totonu o Samoa? Ioe, ou te lagolagoina, ou te lagolagoina aua e tele foi le aoga o sao o latou ia i fafo mo Samoa, fesoasoani foi i isi mea e le o maua ma faataugofie ai foi le tau o oloa ma soifuaga i inei i Samoa. Ae faapefea la le itu lea, o le a sou iloa i ai i le aoga o le faipule po o le sui o le itumalo? O lou iloa i ai i le faipule o ia lea o le fesootaiga lea a le nuu po o le itumalo ma le Malo. O a ni mea e fia manaomia foi po o ni mea ua mafatia ai le itumalo, ia e pei o ia e sulufai atu foi i ai ia tagata o lona itumalo, po o le fono foi lea o le nuu ma le itumalo i totonu o le Malo. Faafefea le tulaga lea, e i ai le tala na manu mai i le 2 masina talu ai, faapea ua foufou nisi e tagata valeina le alii Palemia. E i ai sou talitonuga e mafai ona tupu lea mea i totonu o se atunuu kerisiano tai pei o Samoa? Ia, o lau faafesili, o lou iloa i ai, e le tatau. E le o Samoa e faavae i le Atua Samoa. Ia, e i ai foi tu ma aga faa-Samoa. O le Palemia, o le Palemia o Samoa e faalogo mai ai foi. Ia, ae e le o fetaui, e le talafeagai foi se tulaga faapea i tagata Samoa na o atu e faamatusia le Palemia i atunuu i fafo. O lou ia lena iloa e le fetaui. O le a sou iloa i ai i le Ao o le Malo, e tatau ona tuu oti pe e fetaui le 5 tausaga lea ua lea e i ai le Tulafono Faavae? Ia, ona o lenei vaitaimi, ia, o le a ua i ai fuafuaga a le Malo, ia ua fetaui foi aua e i ai lava foi le i le malosi ma le lenei o la e tatau foi lava le tulaga ua filifilia e le Malo o lenei taimi, le 5 tausaga. Ia, e i ai ni alofaaga e momoli i le tatou atunuu ae le gata i lea o ou aiga o lo o maimoa mai Niu Sila ma Ausetalia. Ia, faafetai lava mo le avanoa. Ia, ou te alofa tele lava i ou aiga i Amerika, o lo o i ai foi nai aiga i Amerika o faalogologo mai po o paia. Alofa tele ia te outou ma manuia foi outou i lo outou nofo ai i ina, puipui ane outou e le Alii. I mea foi o manaomia po o se mea o fia maua ai le fesoasoani, ia alofa tele mo outou uma lava, atoa foi ma fanau i Niu Sila ma Ausetalia e i ai nai uso ma tuagana i Ausetalia, ia ou te alofa tele lava i latou. Ia faamanuia lava le Alii ia te outou ma lo outou nofo ai i ina atunuu ma a outou fanau. Faafetai. Ia ua lelei, faafetai mo lou manatu faaalia. Soifua. Ia, ou te faatalofa atu i lenei itula o le aso i le faaopoopoga lenei o le polokalame, o le aso manatu. Ia, o le aso lenei ua mamafuta i lenei aoauli ma se tasi o tamalii foi o le afioaga nei, o lo o matai le suafa mai o i Falelatai ia Sila, le afioga ia Sila i lenei itula o le aso. Se i faaali foi sona manatu i nisi o mataupu o lo o gugulu ai nei Samoa, tai pei o tulaga i tau tamaoaiga. A o le a amata la le fesili. Sila, o le a sou iloa i ai i le tau o le tamaoaiga o Samoa? O lelei mo oe pe? Ia, e faafetai atu i le faafesili. Faafetai atu foi mo le avanoa faaavanoaina lau tagata mo le mataupu e faafeagai ai ma lau susuga i le Momoli atu foi le faafetai i e faafofoga mai Malo tele o Amerika Samoa, nai tagata Samoa o lo o afifio ma papaaao ia mo le polokalame matagofie. Ia a o lenei itula ma lenei aso e tusa ai ma le faafesili a lau susuga i le media, ia, o le tamaoaiga o Samoa, ia, tamaoaiga e manaia, manaia e maua le faamama-avega i nai Saina. Ia nai Saina ia ua fesoasoani i le tamaoaiga o Samoa. Ia o lea e manaia o la e maua nai mea tai 50 sene, mea tai $1 ma ia tali atu lea i lau fesili. Faafefea le tulaga lea? O le a sou iloa i ai? O le a le aoga o le faipule? O le faipule e tusa ai ma le faafesili i lau susuga. O lau talitonuga ia o le mea lenei o le faipule o se auauna a le itumalo. O ia na te auauna aua le itumalo, e le o se tupu po o se... O ia o le auauna a le itumalo, o le mea e finagalo i ai le itumalo, o vae ma lima ia o le se sui a e ua finagalo e faipule. O le a sou finagalo i ai? E tatau ona sau le faipule e asiasi i le itumalo pei ona manatu ai nisi. Sao lelei mo lau fesili, e tatau ona asiasi i ona itumalo po o a mea e finagalo i ai le itumalo. Ia o le mea lena e agavaa i ai le sui faipule e tusa ai ma ona tofiga. Faafefea le tulaga lea i le tatou manu Samoa? O le a sau matamata atu i ai faale-tagata maimoa i le taaloga? E i ai ni mea e moomia le faaleleia pe o la e okay ona o le faiga la o le au ia latou? Ia, faafetai lava mo le fesili. E tusa ai ma le faafesili, ia, o le manu Samoa ia o se... E manaia le tatou au. Aia si o tatou au o lea e moi lava nai kiki i le atunuu e Kelope ma le... Ia, a o lo o tautaua i faagatama o le lakapi. Ia, o lo o maua pea le manaia o le au, ia, aua e toe itiitia tatou fuainumera o lo o piki ai tatou, ia o la atunuu e fia afe ma afe tagata o lo o piki ai a latou au. A o le manu Samoa ia o le matua seki. Faafefea le tulaga lea i le pe tuuaia malosi ai le IRB po o le vaega lea a le iuni lea latou te pulea taaloga o le lakapi fai mai ua faaauau toe faailogalanu i le faaiuga fai o taaloga. Ia, o le mea masani lava na ia o lea e tupu i so o se atunuu, faailogalanu i tagata papae i tagata Pasefika ma tagata uli. O tagata ia i tatou le au brown ma ia, o la e mautinoa le faailogalanu, mautinoa le faailogalanu o tagata papae i tatou ia i Pasefika ma tagata uli. Ia, ua lelei, faafetai mo lou manatu faaalia lau Afioga Sila. Ia faafetai mo lou avanoa i lenei aso o le polokalame ae soifua ia.